Fungua Sama sasa tumefungua Sama kwa nguvu nyingi sana. Tumefungua Sama kwa nguvu nyingi, kwa experience kubwa sana ya wanamuziki. So watu wakuje waone Fungua Sama. Inaweza kuwa kama show kubwa ya live band kwa Fungua Sama. Siwezi sema mambo mengi. Huu ni muda wa maneno madogo, kazi nyingi. So wacha tufanye kazi. Tunawakaribisha Fungua Sama, Big Lens hapa Nyakabiga, barabara 9. Tuko pamoja na mwanamuziki mkali wa live music East Africa, Vishulo. Tuko pamoja na Phoenix Band. So na hisi siku hiyo tutafanya mambo makubwa, show itakuwa kali. Hakuna kitu chenye mtakosa. Itakuwa ni vibe ya Sama kabisa. Watu wajiandae. Sina mengi ya kusema. Wacha tukaribishe watu wakuje waone show kubwa. Watu waje wanacheza tu mifuko ya hela, kwa sababu ni kunywa na kuburudika, ni kula na kuburudika. Tutafanya kazi kubwa. Mkuje muone mambo ya The Fighter Production, mambo ya Big Lens, mambo ya Vishulo pamoja na Peace and Love, mambo ya Phoenix Bands. Karibuni sana. Asante sana bwana mukali. Tuje rero kwa hano uno mudokiteri akunda muziki atubwire mbega mu by'ukuri niki mwiteze guha abenegihugu abakozi b'umuziki muri kino gitaramo mwibise Fungua Sama sasa concert, aho tubona amaband abiri kandi yose atanyimwe yoroshe. Bazoba mbega imyiteguro na cyane cyane abafata urubuto rwa kanywa muri ipanze bwikoni imeze gute na nihe nubwani akabije n'akabinywa abantu bokumva ko badakwiye gusiba muri Fungua Sama event. Bakoze cyane. Murakoze kumbaza icyo kibazo. Kuri event concert yitwa Fungua Sama, biteze yuko abanyagihugu bahimbagwa, abantu bakunda umuziki mu gisagara cya Bujumbura, mu gihugu cyose, baza kuri uwo munsi w'itariki 17 z'ukwindwi guteramana natwe kugira batangure Sama bahimbawe. Sama iratanguye, ngo itangura no mu gihe cy'urushana, harageze ko bidagadura. Twebwe rero ku izina ryacu no ku izina rya Big Land, kibanza hazoberamo iyo concert, niki kibanza nyine cha Jack Mate tuko tugiramo conference de presse, turiteze kubakira. Hazoba hari ikintu cyose mwifuza, ibinyobwa, ibifungurwa, ambiance, muziki. Kuko rero mubibona batumiye ibihangange by'umuziki bikomeye cyane kandi bizwa Bujumbura. Bababwiye Vishulo na Peace and Love, bababwiye Edouard Trond na Phoenix Band. Ngira ku bantu bazi umuziki bawukurikiranira hafi, barabazi ko bose ari bantayegayizwa ku kintu cy'umuziki. Uwo munsi rero nohamagarira umuntu wese akunda umuziki ntaze awusibe, muzu bacike, kuko abamenyereye kutugendera, abamenyereye kuja mu muziki wa Vishulo, abamenyereye kuja mu muziki wa Phoenix Band barabizi. Uruka ko ibyo bihangange bigiye hamwe hoho bica biba ibindi bintu. Karibu rero, turabiteze, tuzobakirana urweze, azoba haryoshe hahimbaye. Sama tuyitangurane hamwe, ihimbagwe, mbere n'ibizokurikira mu bimenyereho. Baze murabatumiye Fungua Sama event, ibihangange bibiri by'amaband, ibihangange bibiri by'amazina, Vishulo na Edouard Trond bahuriye hamwe mugabo kwinjira mu kuze mutigire kubura. Integuro nyene murabona ko kibanza n'abantu bashamuze kuzobakira ku rugero biteka. Yego cyane, tuzobakira ku rugero rushimishije. Ikibanza kiragutse bikwiye, ntagire uwitinya.
nta mafaranga tuzorihisha, ikintu tuzosaba abaje ngira no kugura ikinyobwa, ariko ikibanza kirakwiye, kirashajije, kizoba giteguye, sound izoba iri top, muzoronka umuziki ubanyura amatwi, ubanyura umutima, ubanyura umubiri, kandi ndazi ntawe uzogaya. Karibu rero tubakire, kandi n'imbere tuzobakira muzobishima. Yego murakoze. Ikibazo ca mbere babajije ko duteguye Fungua Sama, izo tariki ati ya Sama nimubona ko yari igeze ku rugero yari isa n'abacerewe. Novuga ni urwego rwa Bigland cyangwa Jack Mart, ibiteramo birategurwa. Bitegurwa rero si igiteramo ca mbere giteguye, ahora n'ibindi biteramo byinshi twateguye kuri Sama. Ngira pour votre information, hariho n'igiteramo twaheruka kugira cyitwa First Flight, yari isabukuru y'umwaka umwe Felix kandi yari imaze, naco mu mwaka cari giteguwe, twari kubigerekeranya rero. Ubu itariki 17 rero twari tumaze iminsi dutegura Fungua Sama, tukaba rero iyo twavuga tuti ukali wa live Ishulo nawe aronka ikibanza aturyohereza umuziki aririmba. Ico cuko rero ibiteramo bitandukanye bitegurwa, kimwe cyose kiragira umwanya wacu, n'ibindi bizokurikira nyuma ya Fungua Sama. Novuga rero ni bakunda umuziki cyangwa abantu batanguye Sama, ibiteramo Bigland bitegura na Jack Mart bigiye kuza birakurikirana. Ni nkuko n'umuntu bizibiri cyangwa zitatu zose bakabatumira bakabamenyesha ibintu. Kuri ico cyambere kikira kabiri, hari uwabajije ati mbega uretse bishu nta wundi muririmbyi cyangwa abandi baririmba. Murabona nababwiye nti umaze kuba ufise ibihangange bibiri, umuririmbyi w'iteka ry'uwo munsi ni Bishulo, akaba afise abashitsi bitwa Felix Band batumiwe nabo nyene kugira baryohereze umuziki habo. Abaririmbyi nivyo bariho benshi bazi umuziki kandi bawuryosha, muga ntitwobazanira rimwe muhava muturika imiti. Mugihe mumaze kuronka n'ivyo bihangange bibiri, banza muryoherwe n'ivyo. Uwo munsi rero hazoba hariho Felix Band habe na Peace and Love. Nukuri ndazi ko muzotaha muhimbawe, aho uzogenda munsi imbere y'amasaha kugira ngo isaha 2 z'igitondo. Abandi nibakenerwa tuzobatumira ku bindi biteramo, naho nyine tuzobibamenyesha. Uwagira gatatu yabajije ati mbega hari imigenderanire yo bihari hagati ya Bigland na Peace and Love? Imigenderanire n'ubucuti ivuka uko nyine, iyo mutanguye kuza murategurira hamwe ibiteramo. Twebwe turakunda abantu baza guterama, turakunda umuziki. Duhuye rero na Peace and Love ikubita umuziki tugahimbaga, tugahura na Felix ikubita umuziki tugahimbaga, urumva ko bwa bucuti butera bugwira bukomera. Novuga rero ntitwamenyeranye kugira baraza kubivuga, ariko novuga nti novuga ko ubu burihabwa iteka ririhabwa. Iyo umuntu akoze igikorwa ciza, si twebwe gusa n'abandi baramushima bakamutumira, niko novuga n'ubucuti bugenda burakomera. Ahandi si amaraso dusangiye ubwo buhinga yerekana, natwe tukamushima tukamuha ikibanza. Fungua Sama itariki 17 z'ukwezi kw'indwi muhimbagwe. Ivyo nivyakenerwa naho tuzobija inama dupfundike tuze tubibamenyesha. Hari uwabajije ubwa mbere ati mbega ko abo baririmbyi iyo migwi ibiri Peace and Love na Felix Band bari akantu ko kubahiganisha canke? Twese uko tubifata, twe dufata yuko kandi niko tubyumva, burya umuririmbyi wese cyangwa umuhinga wese aba afise impano yiwe yisangije Imana yamuhaye. Iyo rero tuvuze tuti Bishulo, nukubera tuzi neza impano yiwe Imana yamuhaye, ubwo umuziki wa live kandi akaba afise na style yiwe. Felix Band nico kimwe, nawe afise impano yabo. Twebwe ikituragishinga nuko tuvuga tuti public izotugendera iryoherwe. Iyo rero bahaye ibihangange bibiri bifise impano zo kuririmba zitandukanye mbwa zose ziryoshe, ni kugira intumbero yuko bahimbagwa, baryoherwe kandi baronke imiziki itandukanye, mbwa yunganira.
ico rero ni ukumenya yuko abaririmbyi niba kugira muhora mubona baza ari benshi kuri stage burya umwe wese arafise tala yiwe umuntu amukundira ni muri iyo ntumbero rero tuvuze tuti baze kuririmba nivyo umushitsi mukuru kuri uwo munsi wa Fungua Summer ni Peace and Love na Shulo Phoenix Band sanzwe ari umugwi dukorana kandi nawe nyene tuzi ubuhinga bwabo twagize rero tuti public yacu imbagwe akorere hamwe kugira turyoherwe sama tutano ntahiganwa rero kuvuga ngo tuzotora uwa mbere cyangwa uwa kabiri si ibyo bituraciye ko bituri nk'abantu bitwe cyangwa abajuri biturije icyo ni kimwe ari we yabajije ikindi biranyibutsa gatoya yagarutse ikibazo cya ego nabajije natwe ndabashimira kubanza amasaha twateguye yuko igiteramo kizotangura isaha 12 kigashika ku masaha tuzobona ko bibereye kenshi usanga ari nka saha ndwi iyo byaryoshe turashaka kurenza gato bivanye na public ukuntu ihimbawe mwongeye ko kandi mutubega ababanyi ko nzi batabura amabafe bikavuga cyane ibido ni ukuri gushika ubu turagerageza sound ikaba iri byendoze ku buryo ari ukeneye kuryama ryama ari uterama agaterama nta myidogo y'ikirenga murazi kitabura nta myidogo y'ikirenge hari ariko turazi neza ko abasound mene bacu icyo kintu bakorera ugira gatatu nawe bashika ikintu ca abajije n'ikijanye n'ikibanza abantu bashobora kutsura muziteguye kurera ibiri komeye mu gisagara cya abantu kandi mwashizeho kwinjira kwa Hippopolis yego neguro yo kushira twe nibyo twifuza ko ahubwo baza ari benshi turafite ukuntu twateguye tuzobakira sinzi ko mwafasha akanya hariho hasi hariho na hajya hejuru nawe nibaruha bakagira hajya security irahari ngiriye ko n'ishuri cya security tuzoba twakomeje security haba indani haba hanze kugira yaba bari indani batunganirwe yaba bari hanze bazanye ibituga batunganirwe uburyo badasibwa n'umutima kwa rico na sino twe twifuza ko abantu baza ku bwinshi bahimbarwe duterana nibaza ko izo ari tekinike z'abakominika uwo munsi wa Fungua Summer umushitsi w'iteka wa mbere ni Peace and Love na ariko Phoenix Band naho dusanzwe dukorana izobije kugira nayo igenda iterere contribution y'umuziki nico gituma kuri uwo munsi bayifata nk'umushitsi ariko yo yarisanzwe ifise ibikorwa bikorera ngaha bya karaoke iyo nayo ni concert kuko tutandukanya concert na karaoke yego niko no bigoye umeze neza je na Jenny sawa umeze neza nta bintu byinshi byo kuvuga rero nabagiye barabaza ibibazo ishu nimwe jewe Vishulo Mukali yumamagaye on the stage igiteramo ndagikora nk'icyanyu iki rero sasa iki cyanyu kije mu gihe jewe novuga ngo ndiko ndahimbaza imyaka 10 muri career solo ndiko ndahimbaza imyaka 10 maranye na The Fighter Production ndiko ndahimbaza imyaka 10 mu bintu byinshi 10 indwi urumva iyo novuga ngo ni biharuro mu mateka donc bivuga ngo rero ni igiteramo kije kuri Vishu kuvuga nti izoba ari ni je sinkekeranya kubera ko mwaje nibaza ko uko bigenda kose abantu bategerezwa kuza sinje kubabwira ngo baze ahubwo uzohomba igenekerezo rya 17 azogira ikibazo gikomeye cyane kuko niteguriye gutanga show nshobora kwibaza yuko abantu bazotangazwa n'iyo show y'uwo munsi kuko nkuko mwagiye murabivuga sijya mbere Vishu aje muri Big Land nibaza ko mu mwaka weze barabibonye kandi abantu nibaza ko bagomba kwigwiza na gatanu baje ujya munsi kugira ngo babone icyo ari cyo umuziki live kuko Vishu ari mu bikorwa byinshi cyane iyi ni concert novuga ngo yugururiye concert nyinshi Vishu agiye gukora ababizi cyangwa abakurikirana imbuga za Vishu barabona ko hariho album igiri nasohoke uwo munsi pourquoi pas mudashobora kumva novuga ngo utumorso tumwe muri album
uwo munsi pourquoi pas mudashobora kumva byinshi cyane mubikiwe na Vishulo Special 1 album volume 1 na 2 izoza ibiteramo byinshi bigiye bitandukanye. Nibaza ko ahubwo mwebwe ico ndabasaba jewe nka Vishu mugende mubwire abantu muti lo 17 seti sivyo lo 17 seti uno mwaka hari igiteramo gikomeye cyane mu Nyakabiga kuri Big Land ku Gicenda bizoba biteye ubwoba. Vishu naragejeje kwitegura jewe bwange gucenda gutemaguza umugoro. I'm ready. Hariho abandi kibazo kare abakugaragaza yuko kuri Vishu mu kane wa live yuko kuba kuzokura seti abafisa ko bashaka nibaza ko Vishu atarwa mbere uri kuri seti no mu mwaka uheze bari kumubwira nibaza rero yuko bibaye n'ibyo tumaze uno mwaka wose dukora ntabwo bafise kuko yizeye icyo ngiye gutanga kujya munsi mwavuze ati ni ikihe muzoduha ubaje dimanche muri first plan barabonye yuko barabonye Phoenix Band yiteguye n'ubu rero twiteguye bijya mwabonye dimanche ushize mwumve yuko muzoyibona inshuro zirenga 10 kuko turiteguye kandi tubishyiramo ingufu. Si karaoke dukora ngaha Aisha ni concert nkuko bose yabivuze mbere yuko muza kubona ngaho no munsi bwa mbere muri karaoke cyo muzobona ino weekend muri Big Land bitandukanye n'ibyo tuzobona bandedi muri Big Land. Amasabe twebwe turiteguye nk'abanyamuziki mugabo abanyamuziki bisheshe baba bakeneye n'ingufu z'ababarore sino twebwe twiteguye kandi nta munyazicuza muziki tuzotanga. Murakoze cyane. Nibaza ko gushika ubu novuga ngo Vishu arafise groupe yiwe Phoenix Band ni groupe kubicanga kubera iki mutibaza ko koba ari agasurprise mu by'abagiye ariko kandi nimwabona bitabaye uko hari henshi dushobora guhurira cyangwa hariho na byinshi dushobora gukorana kuko nimba murinze mubona ari rya kabiri the big boss hano avuga ati Vishu wewe na Peace and Love James and Vise Edwin na Phoenix Band ndashaka ko musubira guhura kujya ko kantu nta hantu mushobora kwibaza ati yewe byose akakantu gashobora kuba arakandi kantu bose nawe ashobora kuba ari karakare. Ibi rero nibaza ko ari bisanzwe biento mwebwe ahubwo show mubwire abantu muti ingo tuze kuraba ibi bintu bishasha ko Vishu atari rya mbere akoranye na Edwin, ko Peace and Love atari rya mbere akoranye na Phoenix Band, tuje kuraba bishasha bateguye biciye kuri uno mugozi cyane cyane yuko avadikanije na The Fighter Production. Iyo nayo mukaba muzi ko ari igihangange cya mbere mu Burundi mu gutegura amasho. Ibaza ko abantu ahubwo mvize ubwoba kwa bose ahubwo azoronka abashira bya vremwe aho kubaza ibibazo mwene ivyo twebwe ku ruhande rw'abanyamuziki nk'uko yakivuze twebwe turi tayari abo bose ari suri ko azoronka hashira abantu kubera ko jewe maze iminsi mbona abarundi basigaye bakunda ibintu byabo nta nubwo baje mu mutima mvise yuko abantu bazoza oya kabisa abantu genda ziko bazoza ahubwo kwa bose ari tayari kubaha inzoga ibyo banywa aho bicara uko bigenda uko bera ko jewe nimba nshobora kuba ndi tayari kuririmba amasaha 5 kuri stage nimba Phoenix Band bavuga ngo turakwije umwana w'umwaka bageze kuvuga ngo papa mama dada bintu mwene mwibaza yuko ahubwo munsi shasinda babeje kino giteramo je nibaza ko umuntu azogisiba cyangwa azogihomba. Mwacumvise uko chizwa gute fungua sama Concert. Fungua sama. Sasa tutafungua na moto mwingi sana. Wabajije rero kiriya kibazo nibaza batubwira ubwo ntabwo babuhari kuri Phoenix Band mwabyumvise. Vishu nawe ni mukali wa live murabizi. Nibaza ko mabafu nk'uko mwabivuze n'uguturiza sawa sawa habe ibintu bigende neza. Merci beaucoup.
kabisa. Icyambere cyoco nibaza yuko uvuze ngo bitegeke nibaza ko icyo kintu ari amadoci Abantu hagati yanyu. hagati yacu twe na bisharabizi ndamwemera kuva kera na kampeni twafashe nabivuze muri kugato twese turavuga ko nakuze nifuza gukorana nawe kuva kera Ariko wakunze baranavuze ko kwitije umwaka. yego cyane bisigura ko izo papa mama dadi tutonde akuze turizeye yuko zizoza ari bicana nazo ari ibintu bisanzwe gukura kwacu abadukurikirana bama ngaha basanzwe babiri mugabo nababwiye sika aho ni concert kuko dutegura ama concert apana karaoke